Buangh mbuo mienh muoz oc, norm ziangh hoc se lungh ndorm zanc hietc norm ziangh hoc caa, lamh duqv hietc norm ziangh hoc. Ih ndorm yie mingh ndor hnangv zoux dien gong. Taux naaiv hitv dangh norm dorngx, mbuo mingh muoz-doic. Yie mbuo naaiv hitv za'gengh lungh ndorm zanc hnangv oc. Muangx huaanv hnangv maaih dauh ngongh bieqc ndor lingh nor. Yie mbuo naaiv mingh lingh nyei, mingh lingh nyei gauh se hnangv deix. Ndau maaih ndui buonc nor nyei. O, maiv zeiz nyei naaic, se mbiaauv baan yangh nqongh hnangv. Mbiaauv baan yangh nqongh heuc. Ndau wuov baan yangh nqongh heuc laaix zoux ngongh bieqc lingh nor gorngv. Yangh maengx diex loh. Dangh se dorh daaih baac lingh. Hitv naaiv ndoh naaiv. O, naaiv maaih qaqv baac nor. An zengv naaiv nor nyei. Cảm ơn nhá, cảm ơn những lời có cánh của bạn nhá. Cảm ơn bạn đã cho mình những cái lời có cánh tuyệt vời nhá. Bạn là Phong Vô Tư. Cảm ơn nhiều nhá. Bạn ở đâu nhỉ? Bạn Phong Vô Tư ở đâu nhỉ? Meih yiem haaix nor dorngx? Laengz zingh meih camv oc. Meih bun deix yie waac maaih hnyouv nyei, laengz zingh camv. Naaiv maaih jaax baac naaiv, naaiv se yie mbuo nor Iu-Mienh nyei baac, mbuo dorh daaih baac, baac lingc wuov. Naaiv norm se heuc zoux ngongh ngaeqv. Naaiv norm hitv mbuo mangc zengv ngau ngau, naaiv norm se heuc zoux ngongh ngaeqv oc. Aengx caux zengv ndau wuov naaiv norm se heuc zoux, dongh naaiv diuh se heuc zoux ndor baac ngau. Mbuo dorh daaih ngau naaiv baac. Maiv taux mbuo mingh haaix norm dorngx, nongc ngongh buic zengv, mingh taux huaav lingh jangx dauh se mbuo aengx daaux nzuonx, daaux ngongh nzuonx daaih baac mingh nor se mbuo juonv ngongh nor se mbuo aengx oix zuqc nongc naaiv norm ndiangx-ngau naaiv. Mbuo nongc naaiv norm ndiangx-ngau naaiv nor mbuo juonv ngongh oc. Cảm ơn bạn nhá, bạn Phong Vô Tư. Mình thích thì mình làm thôi. Mình muốn quay lại những cái cảnh vùng cao, cái quê hương mình cho mọi người cùng xem. Nếu mà bạn không thích thì bạn vui lòng quit cho mình nhé. Mà mình cũng rất là cảm ơn bạn đã vào cái kênh của mình để mà theo dõi những cái video clip của mình mà mình đưa lên. Laengz zingh meih camv haic nyei. Yie maaih haaix norm video zungv, meih zungv faaux daaih mangc nor zungv laengz zingh camv orqc. Naaiv yie mbuo naaiv deic-bung naaiv zungv nzueic haic nyei. Yie oix ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc. Hnangv deix naaiv, lingh jaang kuv gun yaac ni, gun daaih i ziex hnoi aengx zorqv nongc sa-paa daaih wuotc zengv, wuotc zengv lingh jaang. Naaiv a'cangv yiem dongh wuov norm wuov jaax baac wuov. Bạn thích video này thì cho mình một like nhé, còn không thích cho mình một dislike nhé bạn nhé, bạn Phong Vô Tư nhé. Naaiv dongh m'jaax baac naaiv lorqc. Naaiv se norm norm ngau ngau naaiv ngongh ngaeqv mbuo buic zungv ngongh gaang wuov, buic zungv buang wuov, dongh naaiv norm naaiv. Liuh naaiv se mbuo zong zingh oc, nongc nie zong daaih. Ih hnoi lungh zungv yuoqv haic nyei oc. Kuaaiv buoqv siec kaaix biauv. Deix yaang zungv maeng deix. A'cangv muangx haiz meih nor ngongh lingh nor, meih zoux ngongh bieqc ndau wuov, ndau ndiav deix yaang nor maiv zeiz. Mv jaax se baac, maaih yietc jaax laaih nor. Mbuo naaiv gorngv taux mbuo mienh nongc ngongh zoux naaiv lingh. Mienh nongc ngongh zoux lingh nor se mbuo, da'yietv se mbuo maaih yietc jaax laaih. Da'nyeic se mbuo maaih yietc jaax baac. Laaih jangx se mbuo aengx zorqv baac daaih buic zengv wuov ngatv nipc hei. O, deix yaang maeng. Deix longx. Yaangh ndaauv nzengc aqv. Duqv ziepc lamh deix, 15 hnoi. Lingh maaiz ndau wuov yietc nyic ziepc hnoi se ciepv lingh aqv. Deix zanc ciepv lingh yie mbuo aengx jiu daaih bun mbuo mienh muoz caux zengv. Za'gengh nzueic nyei maeng nzengc. Hnangv yie nziex ndiev mingh mangc gaax lingv. Naaiv deix lingh dapc tei yietc dapc yietc dapc nyei naaiv oc. Yie zungv gorngv nyei maaic qiex norm video, yie gorngv nyei yie mbuo naaiv se ndau wuov, yie mbuo naaiv wuom se namx nyei, wuom namx nyei, weic zuqc wuom namx daaih, yie mbuo youc zoux mv duqv, zoux maiv duqv ndau wuov mbiauh ndeic hnangv baeqc norm deic-bung nor. Wuom namx daaih yie mbuo oix zuqc zoux yaang, zuqc zoux lauh, yiem 40 hnoi taux 45 hnoi mbuo mingh haaz zengv yaang duqv 40 hnoi taux 50 hnoi, mbuo cingx daaih baeng daaih ciepv duqv benx. Weic zuqc wuom namx daaih mbuo ciepv nor yaang nziouv yaang lunx nor ciepv daaih ninh mv benx. Ninh caux zengv dongh naaiv lingh dapc tei, yie mbuo zoux lingh dapc tei weic zuqc wuom namx daaih yie mbuo zoux mv duqv mbiauh ndeic, gorngv taux zoux duqv mbiauh ndeic nor yie mbuo youc liouh zengv yie mbuo mv zuqc zoux aqv. Maiv zuqc ndor kuaai naaiv lingh daaih yietc kang yietc kang nyei, weic zuqc naaic wuom namx daaih yie mbuo zuqc kuaai daaih, cingx daaih mbuo maaih wuom daaih ndor mbiauh cingx daaih hlo duqv siepv. Se kuaai hnoi daaih yietc kang yietc kang nyei daaih mbuo zaangh cingx daaih zaangh duqv jienv wuom oc. Gorngv taux juiv juiv nyei nor mbuo maiv kuaai nor mbuo zaangh maiv jienv wuom. Se hnangv nor deix weic haaix nyungc mv ziex mbuo naaiv, mbuo zoux naaiv lingh dapc tei daaih, weic haaix nyungc zuqc zoux lingh dapc tei oc, mbuo zoux daaih ndor zaangh wuom. Weic mbuo naaiv se juangv namx daaih mbuo zoux maiv duqv mbiauh ndeic. Daaih se mbuo zuqc zoux deix lingh dapc tei yietc kang yietc kang nyei, yietc kang yietc kang nyei faaux jiex oc. Dien yie zungv gorngv camv nzunc bun mbuo mienh muoz hiuv aqv. Guonv ih hnoi taux naaiv yie aengx jangx caux aengx gorngv yietc nzunc daaih bun mbuo mienh nzoih, mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv camv deix. Mienh gorngv, gorngv camv zungv maiv dorngc, gorngv camv zungv nongc duqv zuqc nyei nor wuov. Naaiv norm se zouv, ganh kaeqv nyei zouv. Norm se ganh kaeqv zouv, zungv mangc daaih duqv lauh haic. Duqv ziex baeqv hnyangx, ziex baeqv lengh hnyangx. Dongh naaiv norm se ngongh nqaangh oc mienh muoz oc. Yie mbuo naaiv ngongh se taux ziangh hoc mbuo bungx zengv naaiv buov dorngx taux ziangh hoc ninh yuoqv oc, yuoqv se zuqc daaih guoqv nqaangh. Naaiv dongh hnangv bungx ngongh daaih ninh guoqv gau, naaiv mbuo muoqv daaih. Bun ninh guoqv nqaangh ninh sin nzengc, sin maiv butv daamv. Dongh naaiv diuh jauv naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc zungv buatc guenx nyei oc, yie zungv daaih camv. Daaih lorz ndie maaih camv naaiv, dongh mv diuh naaiv yie maaih norm video yie ziux bun mbuo mienh muoz dongh mv diuh ninh zoux ndie, zoux baengc wuov ninh maaih norm guaan yiem ga'ndiev nor wuov. Dongh mv cuotv nor, mv cuotv nor yaac maaih camv mv ndau aqv. Mv diuh naaiv oc. Muoqv ninh nyei guaan daaih, muoqv ninh nyei guaan daaih mbuo aengx pai daaih buov wuom daaih hopv. Diuh naaiv, yaac yie dingx lorz haaix, mbuo wuov mbungv mun. Mbuo maanc fangx mbuo duqv ndau zoux nyei. Nzangc nzengc. Yie oix daaih mangc aqv. Mangc gaax ndau wuov deix biangh cuotv fai mv gaengh wuov deix nzimv nyei biangh wuov. Dongh hnoi yie maaih norm video yie ziux dongh mbuo diuh nzimv wuov se yiem ndau nor. Mv buatc oc. O, naaiv nda'haav ni, cuotv i norm biangh. O, cuotv deix biangh nzueic haic oc. Naaiv. Dongh mv cuotv nzimv naaiv dongh yie gorngv, ninh nyei biangh youc nongc duqv benx, ninh nyei biangh youc nongc duqv benx zoux ndie. Ninh nyei biouv youc zoux duqv benx zoux ndie, ninh nyei wuov ndau wuov nzungh youc nongc duqv benx. Aengx caux zengv ninh nyei normh youc nongc duqv benx wuov yietc nyungc, maaih yietc nyungc nyei wuov. Mv diuh naaiv setv naaiv se heuc zoux mba'hor oc. Naaiv norm naaiv se mba'hor oc, mbuo mienh muoz. Hitv zuqc yiem naaiv qiex ndau taan oc. Zuqc cang qiex, diuh suang. Deix ngongh wuon aqv. Zorqv daaih nyei ngongh bieqc caaiv waaic. Naaiv weic zanc ndau daaih longx niaa. Zorqv caaiv waaic. Naaiv haiz gunv nor nqaang nor dorngx nor gorngv. Ih hnyangx yangh saa, yangh saa guaax. Nyei ndau ziemx duqv nyei. Zuqc yangh ndau se daaih. Yov, ndorqc go. Biangh nzueic guaav. Kaaix un haaix weic zeiz. Nor zungv bieqc aqv bei. Weic zuqc ndau zungv buatc nyorng aqv. Naaiv yie ziux naaiv yie buatc haaix nyungc se yie ziux haaix nyungc hnangv oc. Yie mingh gauh yie buatc haaix nyungc se yie ziux haaix nyungc. Yaac maiv haih gatv haaix norm dorngx, mv haih guangc haaix norm dorngx. Ziux zien zien nyei bun mbuo mienh muoz. Bangc maiv ngongh bieqc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic oc. Buangh mbuo mienh muoz-doic yiem dih norm video, laengz zingh camv.